يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Дала вай Ӏийд къоабал долда, Дала вай гӀурбаш къоабал долда, вай ламазаш, вай кхаьба укх деношка дола марха Дала къоабалдаь дӀаийцачарех долда вай. Дала вай Ӏарафат ден сихана даь дуӀа Дала къоабалдаьчарех долда вай. Укх тӀехьарча хана Ӏийд деш денз вайна юкъера дӀакхалха бола нах Дала гешт долда царех, Дала ялсмале ахӀлой болба царех. Жайнашка укханах йовмул Ӏийдил акбар, доккхагӀа долаш дола Ӏийд оал укханах. Мархаш доасташ дола ден денол шариӀато, бусалба дино е Ӏийд да доккхагӀа дола Ӏийд лоархӀ. Вайна да а да е доккхагӀа дола Ӏийд. Вай хьалхара Ӏийд де йиш йоацаш дисар вай. Дала из ха юха ма йоалайойла. Дала юха шерага вай мархий бетта духьал долхача хана, бусалба наха юкъера укх деррига дунен тӀара из ун бала дӀабаьнна болаш, могаш-маьрша долаш Дала е еза ха юха йоалайойла вайна. Таханара ди, Ӏийдан ди, ер дезагӀа дола бусалба дингахьа лоархӀаш дола ди да ер. Амма бакъда е ди таханара деза даьр вац, ший дегӀа хетташ беса, дегӀа марзо ийца, дегӀаца шийна дезаш долча хӀаманца пайда эцаш вола саг. Е ди да тахан Дала яхар деш, Дала яхачоа кӀал саца волаш, ший воча хӀамах тоба даь волаш, во хӀама ший дегӀацара дӀадаьккха волаш, ший даьна-нанна мутӀахьа волаш, бусалба нахаца барт болаш, иштта волчун Ӏийд да ер. ليس العيد, таханара Ӏийд дац, لمن يحسد الناس على ما آتاهم مولاهم من فضله المزيد. Дала ший камаьршлонах наха деча дикан хьагӀ ечун Ӏийд дац таханара дар. ليس العيد, Ӏийд дац, لخائن غشاش كذاب, харц лувчун Ӏийд дац, тийша болх бечун Ӏийд дац. يسعى بين الناس بالفساد والإيذاء, наха юкъе бохам боахачун, зе дечун Ӏийд дац. Даькъала хилар ма гаьна да-кх, من أصر على العداوة والخصام والعناد, вӀалла дов дӀа ца доалийташ латташ волчун Ӏийд къоабал хилар гаьна да-кх. Е Ӏийд яхар سنة أبيكم إبراهيم, таханара гӀурбан ди, е ди вай даь ИбрахӀима суннат да ер, цун никъ ба ер. فتلقوها بحسن القبول, дегачара из къоабал деш долаш, цу гӀурбан духьал даха деза вай. Дегачара къоабал деш долаш. ذلكم أزكى لكم وأطهر, дегачара из гӀурба къоабал деш вай духьал дахар цӀенагӀа да из. Из ИбрахӀим пайхамаро гӀурба деча хана, цо тӀаийца хиннад дуккха ше гӀурба дича, дуккха хьайбаш доадеш гӀурба дечул тӀехьагӀа са хилча, воӀ вийна гӀурба дергдар-кх аз, иззал деза да-кх ер аьнна. Цул тӀехьагӀа Дала воӀ велар цунна. Из воӀ кхувш воагӀача хана, 9 шерага, 10 шерага кхаьчача хана Ӏаламнаха, Дала укх деношка бӀаргадайтар цунна бархӀлагӀча бийсанна, Ӏайха тӀаийца хӀама кхоачашде йоах хьога аьнна. Кхеравелар из. ШоллагӀа бӀаргадайтар цунна из, Ӏарафа хайра цунна. Из хӀама من الله تعالى, лакха волча Даьлагара долга хайра цунна, цудухьа йовмул Ӏарафат оал цох. Из шийна бӀаргадайна долаш дола хӀама кхоачашде аьнна, Ӏуйранга йоалача, ший сесагага кийчве кӀаьнк, цӀена барзкъа тӀадувха цунна аьнна, из кӀаьнк а ийца, муши урс хьабе делла, из дӀаволавелча, шайтӀа тӀадахар цунна, дӀабӀарахьажал, мишта хоза ва Ӏа из, ма хоза ког боаккх цо, цунна урс хьакха могаргдий хьона аьнна. Дала амар даьд шийга, аьлар цо, дӀадала Даьла наӀалт хилар аьнна. Нанна тӀадахар из иблис, хьа воӀ урс хьакха вугаш ва хьона аьлча, хьона мича дайнад, аьлар цо, дас ший воӀа урс хьокхаш. Урс хьакха воалл из, муши урс хьаийцаб аьлча, хӀана хьокх цо аьлча, Дала амар даьд йоах аьлча, цун сесаг Хьажаро аьлар йоах, Дала амар даь дале, аз сай са а дӀалургдар цунна, аьлар цо. ИсмаӀала тӀа а даха цу шайтӀано из болх бича, дӀадала, аьлар цо, Дала амар даьд йоах цо хьона урс хьакха, аьнна аьлча, тӀаккха-м «سمعنا وأطعنا», аьлар цо, хьахазад Дала яхачоа тхо мутӀахьа да аьнна. Цигара кхера техар ИсмаӀало цунна. Из кхера теха моттиг я вай тахан Макка дахача кхерий детташ йола моттиг я. Дала цу Макка даха юха рузкъа лолда вайна. Дала Макка юха хьаелийла. Цу ИбрахӀим-пайхамара дӀакхаьчача Мина: «يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى», аьлар цунга. Са воӀалг, аьлар цо, гӀанахьа бӀаргадайнад шийна. Пайхамарашта гӀанахьа бӀаргагур вахьий да, айса хьона урс хьокхаш, хӀанз хьожаргва-кх хьо хьайна бӀаргагургдолчунна, аьлар цо. «قال يا أبت», аьлар ИсмаӀало, «افعل ما تؤمر», хьайга Дала де яхар хьаделахь, хьайга Дала амар даьр. «ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Со сабар дечарех волаш кора а воагӀаргва хьона, аьнна. Цигга цунна урс хьакха эттача, вай дийца дийцад из риваят. Дала юха цӀаькха аят доссадир цунга: «قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين». ИбрахӀим-пайхамар, хьайна бӀаргадайна гӀа, хьайга вахьий даьр хьабакъдаьд Ӏа, хьай воӀа урс хьакха этта. «إنا كذلك نجزي المحسنين». Хьо кӀалхарваккхарах тара, хьона бекхам барах тара, дика деш мел вар, иштта бекхам беш кӀалхарвоаккхаргва хьо, йоах Дала ИбрахӀим-пайхамарга. Дала ИбрахӀим-пайхамара наькъа тӀехьадерзачарех долда вай. Дала вай гӀурба ИбрахӀим-пайхамара гӀурба къоабалдарах тара къоабалдолда. Элчано йоах ший хьадисагахь: «من ضحى طيبة بها نفسه محتسبا لأضحيته». Дега чура дог раьза долаш гӀурба хьадаь саг, Дала цу гӀурбах шийна луш бола маьл кхетабеш из ховш а волаш, «كانت له حجابا من النار», Дала жожагӀатенах из кӀалхарвоаккхаш, цунна жожагӀатен юкъе пордув оттаргья шоана, йоах. Дала иштта цӀена гӀурба хьаде иман, товфикъ лолда вайна. Тахан гӀурба укхазара даьлча, гӀурба де деза вай. Укхаза хьавалехь, гӀурба даьчун гӀурба хилац. Амма бакъда Ӏид даьчул тӀехьагӀа дича гӀурба хул. Из гӀурба деш хилча вай хьоахадаьд дарста дар, муӀаш яр, кӀай бесса дар, маӀа дар, лазар шийгахь доацаш дар. Из да шоана вай кхайкадеш латтар. ХӀама дӀадаьккхар, цӀа кхалла боараме хӀама дӀадаьккхар, цӀог дале, лерг дале, хӀама дӀадаьккхар могадац аьннад вай. Вай имам ШафиӀий мазхӀабагахь шу даьнна устагӀа хила беза, ши шу даьнна бежан хила деза. Гирз даьнна дале мегаш дац, бӀаргаш, хӀама бӀарга ца гой мегаш дац, астагӀа делхаш дале мегаш дац, геттара гӀел даьнна дале мегаш дац. ГӀурба да а де, ший аьттув болчо, тахан замани цхьацца аьттув ба наха, хӀама хьадарах а, аьттув хиларах а. ГӀурба деш волаш вола саг шийна гӀурба де, нагахь санна ший гаргара саг вале, низ ца кхоачаш, гаргарча сага тӀера гӀурба де. Юхе вахаш Ӏалам саг вале, цунна аьттув беце, цунна тӀера гӀурба де. Нагахь санна воккха саг вале, воккха сагаца хоза гӀулакх лаца, гӀурбан хӀама хьо, уж мо дола хӀамаш царна вайна юкъе болаш бола хоттам, безам совбаккха беза вай. Гаргара нах хул шоана таро йоацаш, низ ца кхоачаш, цу моча сага устагӀа бахьийта, цунна гӀурба де. Уж мо йола моттигаш теркалъе еза вай. Фу эш хьона ала. Дала тахан гаргало тоаяьчарех долда вай. Гаргало хозаяьчарех долда вай. Тахан вай мехка гӀурба деш сехана укх маьждиге хьабаьхка бар вай юртдай. Арахьа Пригородный районе вай мохк ба-кх из, цига гӀурбана дукха жа дехьтад оаха аьнна къамаьл даьд тхога. Вай масса йолча юрташка, шахьарашка, вай цига баьхка-баьхка, цар вай туркхаш хьа а бийха, вай Назрань яха доазон чу боагӀаш бола туркхаш. Укхазара 105-й массивера, центр КамАЗера Лакъашманде вар хьа а вийха, вайга цар хьаденнар, туркхашка хьабеннар 40 устагӀа ба, дӀабекъашта мискача наха аьнна. Шоаш 20 устагӀа укх юкъе дани иштта воккхагӀча чоалла лургба оаха, мискача наьха список я тхога аьнна, юртдас ше иштта цхьа ткъаьх сага ше дӀабекъаш моттиг ергйолаш яр. Сиха из болх баьб цар, тӀехьа тахан цар шоай аьттув бар дед ма дий цар. Из болх хьакхайкабаь, вайга дани чакхбаьнна туркхашка оаха хьатӀабийха, туркхаша 40 устагӀа дӀа а бенна, вай мискача наха дӀале аьннад. Дала сагӀа долда цар. Дика хӀама хьадеш мел волчунна Дала сагӀа долда. Уж арахьа кхыйола юрташ а, вай карахь хӀама хилча, дуккха а цу Пригородни районе бахача наха гӀулакх де мегаргдолаш вале, иштта Ӏаьдала цӀерагӀа деце, ший таро йолаш вола саго гӀо деш а, гӀурба де хӀама дохьийташ а, вӀаший оагӀув лоацаш хила деза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, вай хӀанз ламаз дергда, ламаз деш хилча, вай Ӏийд ламаз да, гӀурбана, Ӏийдана ши ракаӀат суннат ламаз аьнна дергда вай. ТӀаккха вай ламаз дӀадихкача, дуӀаул-ифтитахь оал цох, шийна ховчо «وجهت وجهي» яхаш дола, из вай дешаш дола дуӀа дергда, цу гӀор шийга да латтаргва. Кулгаш хьалъайдеш ворхӀазза акбар ала деза. ВорхӀазза акбар. Из ламаз дӀадихка акбар доацаш, ворхӀазза акбар аргда, хӀара акбара юкъе, шин акбара юкъе: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Цул тӀехьагӀа ламаз бисмал дешаргда, сурат дешаргда, вай рузбан санна вай да ма даьдий. Юха цул тӀехьагӀа Ӏо сужуде ваха, юха хьалвоагӀача хана, хьалгӀотташ вола акбар доацаш, тӀаккха пхезза акбар аьнна, хӀара шин акбара юкъе: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» аргда. ТӀаккха вай Ӏийд даь даьнначул тӀехьагӀа вай хутбат дешаргда. Сиха дале дӀай-хьай дола ма гӀерта, вай хьалха 9 сахьат даьлча мара вӀашагӀ мишта кхетар. 10 даллалца, 11 сахьат даллалца гам гой, хӀанз 9 долаш йисте даьнна дӀаарадаргда вай. Хутбат ламазаца доагӀаш да. Лоацца цунах хьехам баь, нах дӀакхетабаь, нах дӀабохийтаргба вай, укх сахьате рузбан юхадаккха деза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. ونشهد أن لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين، دعوة أبيه إبراهيم ورحمة الله للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. أيها المصلون، نسأل الله تعالى, лакха вола Даьлагара дех вай, أن يعيد علينا, вайна тӀа Дала юхадоаладер, عيد الأضحى, гӀурбан Ӏийд юхадоаладер, ونحن, вай, في سعادة ومن الخير في زيادة, вай даькъала хилар чухь долаш, дика хӀамангахь совдаьнна долаш. Дала Ӏийд де маьждиг дӀакъовла дезаш ха юха ма йоалайойла вайга. فإنه عيد بر وإحسان, дика деш дола Ӏийд да ер адамо. نقدم فيه الأضاحي, гӀурбаш деш дола Ӏийд да ер, شكرا للرحمن, Далла хам беш долаш адам. وتقربا إلى الكريم المنان, сий долаш вола, дика деш волча АллахӀа адам дӀагаргда гӀерташ дола Ӏийд да ер. فقد أمر عز وجل سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم, Дала амар даьд вай пайхамарга, بالأضحية, гӀурбана урс хьакха гӀурба де аьнна. فقال, Дала йоах: فصل لربك, хьай Далла ламаз делахь, хӀанз вай даь долаш дола Ӏийд ламаз да цунах ловш дар, وانحر, тӀаккха гӀурбан урс хьакхалахь аьнна. وهي سنة خليل الرحمن, Даьла доттагӀчун суннат да ер, أبي الأنبياء, пайхамарий да хинна вола, سيدنا إبراهيم عليه السلام, вай аьла хинна волча ИбрахӀим-пайхамара суннат да ер. الذي جعل الله تعالى, лакха волча Дала, من ذريته, цун зурриятах, цун тӀехьенах, الأنبياء, Дала пайхамараш баь ИбрахӀим ва из, والمرسلين, элчарчий цун тӀехьенах баь ИбрахӀим ва из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах: وجعلنا في ذريته, цун зурриятагахь النبوة, пайхамарал даьд оаха, йоах Дала. فلم يوجد نبي بعد إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа пайхамар вац, ممن ذكرهم الله تعالى لنا في القرآن, Къуръан чу Дала вайна хьоахабечарех, إلا وهو من سلالته, цу ИбрахӀима зӀанарах, цун тӀехьенах волаш мара. فالعائلة الإبراهيمية, ИбрахӀим пайхамара цӀеннах уж дезал цун, هي عائلة الأنبياء, пайхамарий цӀа да шоана из. كإسماعيل, ИсмаӀалах тара, وإسحاقах тара, ويعقوبах тара, وموساه тара, وعيساه тара. حتى كان آخرهم, тӀеххьара царех венар, خاتم الرسل, массавола элчан мухӀар тоӀадеш вена, سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай аьла хинна волаш вола Мухьаммад пайхамар ва-кх. وكلهم, уж берригаш, إخوة, вежарий ба уж, ورثوا صفات أبيهم, шоай даьгара ираз ийцад цар, إبراهيم, ИбрахӀимагара, وأخلاقه, цун гӀулакхаш ийцад цар. Из фу дар? من تسامح, камаьршал яр дар, ومحبة, вӀаший дукха безар дар, وحثوا عليها أقوامهم, хӀара пайхамаро шоай нах цу ИбрахӀимагара шоаш хьаийца долаш дола цу хозача гӀулакха тӀа хила яхаш, хӀара пайхамаро шоай нах сутара баьб. الله أكبر, Даьла воккха ва-кх. إن منزلة أبي الأنبياء إبراهيم عليه السلام. Цу вай даь ИбрахӀим пайхамара моттиг عند الله, Далла гарга, عظيمة, йоккха я шоана. فقد اختاره عز وجل, Веза-Воккха волча Дала хержав из. فقال جل وعلا, Веза-Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: ولقد اصطفيناه في الدنيا, дунен чу хержав оаха из ИбрахӀим пайхамар, وإنه, из, في الآخرة, къематдийнахь, لمن الصالحين, солихьинашха ва хьона из, йоах. وامتثل لأمر ربه, ший Даьла амара мутӀахьа хинна ва из. إذ قال له ربه, Дала аьнна хиннад ИбрахӀимага: أسلم, бусалба хила, аьнна. قال, цо аьлар: أسلمت لرب العالمين, деррига Ӏалам хьакхеллача Далла мутӀахьа хинна, бусалба хинна дӀаэттав со, Везан Даьла, аьлар цо. فاتخذه الله تعالى خليلا, Дала ший доттагӀа ваь, доттагӀа лаьцав из. قال سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: واتخذ الله إبراهيم خليلا, Дала ИбрахӀим пайхамар ший доттагӀа ваьв, йоах. Хьал мел лакха моттиг я Дала цунна еннар. ووهبه الله تعالى, лакха вола Дала совгӀат дир цунна, العقل, хьаькъал далар цунна, والحكمة, хьикмат далар цунна. عباد الله، لقد اتصف سيدنا إبراهيم عليه السلام, Даьлера салам-моаршал цу ИбрахӀим пайхамара хилда, цу ИбрахӀим пайхамарагахь хинна дола хӀама малагӀа да? Дуккха хоза куцаш хиннад цунгахь. Царех цаӀ хоза гӀулакхаш хиннад, أخلاق كريمة, сий долаш дола гӀулакхаш хиннад ИбрахӀим пайхамарагахь. حليما, кӀаьда-мерза хиннав из, في طبعه, цун оамалгахь, цун тӀабиӀатагахь кӀаьда-мерза саг вар из. ووصفه الله سبحانه, Дала куц дир цун, Дала Къуръан тӀа хьоахаваьв из, мишта даьд цун куц? إن إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар, йоах Дала Къуръан тӀа, لحليم, кӀаьда-мерза ва шоана. Дала Къуръан тӀа иштта хьоахаваьв из. والحلم, саг кӀаьда-мерза хилар, خلق, гӀулакх да шоана из, يحبه الله تعالى, лакха вола Далла дукха дезаш дола гӀулакх да шоана из. Цудухьа вай даь гӀулакх, ИбрахӀима гӀулакхагӀа из кӀаьда-мерза хилар, хоза гӀулакх, уж хӀамаш хьаийде деза вай. وكان عليه السلام, вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, كريم النفس, ший дегӀа сий долаш хиннав из, سخي اليد, кулг камаьрша долаш хиннав из. إن حياة سيدنا إبراهيم عليه السلام, вай даь ИбрахӀим пайхамар дийна хилар, цунгахьа вахаргахь дуккха хӀамаш хиннад, царех цаӀ да بناء البيت الحرام, Макка дагӀаш дола хьажцӀа хьалдаьр ИбрахӀим пайхамар ва. Из ше хьажцӀа хьадича, ودعا هنالك ربه, Даьлага кхайкар, дуӀа дир цо. ربنا, тха Даьла, аьлар цо, وابعث فيهم, царгахьа вахийталахь, رسولا, элча вахийталахь, منهم, царех волаш, يتلو عليهم, царна тӀехьа дешаш волаш, آياتك, хьа аяташ, ويعلمهم الكتاب, царна китаб Ӏомадеш волаш, والحكمة, хьикмат Ӏомадеш волаш, ويزكيهم, уж цӀенбеш, إنك, хьо, Везан Даьла, أنت, хьо, Везан Даьла, العزيز, веза воккха вар ва хьо, الحكيم, хьукам деш вар ва хьо. Аьнна дуӀа дир цо из ХьажцӀа ший даь ваьлча. فاستجاب الله عز وجل, веза воккха волча Дала цун дуӀан жоп делар. لدعاء إبراهيم عليه السلام. وأرسل إلينا, Дала цо деш дуӀан вайга вайта вайтав, خاتم الأنبياء, тӀехьара мухӀар тоӀавеш вола пайхамар, والمرسلين, элчашта тӀехьа воагӀаш вола элча, سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай аьла хинна вола Мухьаммад. الذي, из вар из, كان أشبه الناس بأبيه إبراهيم, эггара адамашта юкъе ИбрахӀим-пайхамара тарагӀвар вар из. في خلقه, кхалларгахьа, وصورته, суртагахьа. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أنا, со, йоах пайхамаро, أشبه ولد إبراهيم به, цу ИбрахӀим-пайхамара дезалах эггара цунна тарагӀа волаш вар со ва шоана, аьннад пайхамаро. كما كان صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиларах тара, أشبه الناس بإبراهيم عليه الصلاة والسلام, цу ИбрахӀима тарагӀа вар из, сенгахь, في عبادته, Ӏибадат дергахь, وأخلاقه, гӀулакхашкахь. فعلى المؤمن, иман долча сага тӀехьа да-кх, أن يقتدي بسيدنا إبراهيم, ИбрахӀим-пайхамара тара хила гӀерта деза вай, عليه السلام, في عبادته, Ӏибадат дергахь, وخشيته, Даьлах кхераргахь, وإخلاصه, цӀена Даьла духьа хӀама леладергахь, وأخلاقه, гӀулакхашкахь, وصدقه, бакълергахь, ووفائه, хӀама кхоачашдергахь, وصبره, сабар дергахь, وكرمه, сий долаш хиларгахь, وتربية أبنائه, ший къонгаш кхебергахь, царна гӀулакх Ӏомадергахь. اللهم, Везан Даьла, اجعلنا بسيدنا إبراهيم مقتدين, ИбрахӀим-пайхамара тӀехьадерзачарех делахь тхо. ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم, тхай пайхамара Мухьаммада, متبعين, цунна тӀехьадерза, цунна мутӀахьа долчарех делахь тхо. Дала вай ламаз, марха, Ӏибадат къоабалдолда. Дала вай могаш-маьрша долаш, е лазар бала укх дӀа а даьнна долаш, Дала е еза ха юха маьрша йоалайойла вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.